Assalamu alaikum. Becá beci zorurot de ze honó tonzim, ARSA ók, ARSU ók, ARU ók, zeéndilla nam ók, nam híbare ar uggúa maincé bar kultu ze honikka endilla estemal gorí nofari. Kiyólla buli hoilé yián de asé, tonzim híe battú zeén nizor góror sóliba zimma, hé, nizor góror babute honikka bar kuli uikka ekka hoilé góror yiánottú honó zone zano ni, fusár lono ni, tui enkela hoiyós, enkela hoiyós, no hois, hoiya mana gorí. Ar noóile de asé hoçé za, bisarot óile za, hañsarit óile za. Iyá yó uggúa tonzim hoóde íbar nam gollot estemal goríbolla, híbar nam estemal goríyore maincé guná goríbolla, maincóre maribólla, aññí folana tonzimottú buli hoi, oinno maincóre bodnami goríbolla, de asé fitna goríbolla, nofaré noni. Gór yiánor maincóttu gór yiánor maincóre ei fitna nogoríc. Iyá yó de asé endilla ze honó tonzimoré só, fulic ók goi, militari ók goi, ze dipatment ók, hé dipatmentor bútore góliyore kessú maincé terrorism goríbolla sa, guná goríbolla sa, córaye de asé mani mana asé de ham goríbolla sa, foicá hamaibolla sa, najaiz ham goríbolla sa, faida estemal goríbolla sa, tokkari, zagari. Hítarare dóra háile tarare suspend gorí, noóile de asé suspension, ziyánor mazé suspend, ziyánor mazé ziyán saza, híyanor mazé héndilla saza di tarare nelai de noni. Toi ar de asé zodi ki hosúri gorí félaiye, ziyól asé de ódi gile ziyól de noni. Toi iyá yó ARSAr nam dóri, ARSAr bútore góliyó hosúri gorí nofaribó, rastar mazé ze honikkáre ítare mari félaiyum, útare dóri félaiyum, nofaribó. ARSUr mazé yó góli, ARSUr mazé añára aré kemor mazé así, Bangladec loi engori, óre engori, añára mari faijjum, dóri faijjum, mari félaiyum, nofaribó, honikka endilla nofari. Nofari. Bisar edde hañsari táa foribó. Hañsari údda nái aijjó Rohingya koumottú. Bisar hontú goríbo? Toi bisar goríbolla de asé zaga híyanor mazé maincóttu zai fara fore, sai fara fore. Hín register táka fore. Bisar zalla gorér, ze niki hosúr zaré tuaraiyé manúic híbare kuthot loi zailé, híyanor mazé híbattú safai di fara foribó, híbattú de asé nize behosúri di híyanor honó sobut táile, dodil táile híbattú di fara foribó, óine? Iyá eddurar mazé rastar mazé faiyé mari féle honó mikká asé né? Honikka fare né, honó fulice gorí fare né, honó militariye gorí fare né, honó uggúa de asé hukumotor sóñt zaiyé, honó uggúa insanore rastar mazé ite folana koum buli hoi mari féli fare né, ite en buli hoi mari, ite en goijjé ar nogoillé, otóba honikkáttu fúinne doijjone háiyore endilla ekkeda gobá diyé, hotá ekkeda hoiyé, ite endilla hóraf, endilla zalim, endilla, endilla. Toi ute fúnoiye, fúniyóre, ó aññí inspector, aññí boro, aññí commando, aññí endilla. Zaiyóre ítare dóriyóre baijja mari félaile, mari félaiyum bónku mare né nofare. Dóri fare de, dóriyóre hañsari loi zai fare de, kuthot loi zai fare de, hakimor hañse loi zai fare de. Toi hé hísafe kuth hoó de yián beci zorurot, bisar hoó de yián, hañsari hoó de yián, hár insane sa, bisar edde hañsari no tákile íbar honó hukumot nái. Íbar bútore ziyán goríbo, maitto óibo, útare yiáno gollot ói zaiboi, yiánor mazé yián goitto óibo, yiáno gollot ói zaiboi, útare munafek dhakibo, munafek óine noóne yiánor honó ekkeda bisar nái, yiáno gollot ói zaiboi, maribo de, mari félai, útare ítare maribo, útare ítare maribo, beggín kúnit, kúnit dóngoi. Endilla honó uggúa uottú manúic uggúa fólanare zaiyóre mari félogói, unkói de asé, nizoré hukum di, nizottú zaiyóre mari félaiyégói. Ítara yó katilor bútore guli giyégói. Kiyólla? Ze hukum diyé, híba hákim óile udda híbaye ítare dóriyóre an kuthor mazé unkói fare de. Ze kuthor mazé insán beggíne sai fare, zani fare, register táke, ar híyanor ruling ziyán asé, fatuwa ziyán asé, híyan age óiye né noóne, ar fatuwa ziyán der, híyano de asé, kiyólla diyé de, híyano de asé, taza goi, taza goi. Mumika aiyé de íte zane fán. Sárme maincé inquiry goillé fa fán. Ar bisar yián sóiyi noóile kuth híyanor uottú aró kuth táke. Tóile ei hísafe báiyain murubbiyain, iín bicí mani de asé onora sóilla, de asé zetará niki tonzimor bútore zimmadari adai gorór, onora de asé onorar tonzimore, unitore, hár kessúttu, gunáttu, hosúrittu basai rakó. Kiyólla tolob kiyólla diya za de, Baitul Mol kiyólla táke de, beggúnore tolob diya foré. Tolob faile amoto sur kiyólla goittó, dhañti kiyólla goittó. Voluntary goille, kídmot goille sur kiyólla goittó, dhañti kiyólla goittó. Kiyólla kídmot goré de íba loi, tolob lo de íba loi bec kom. Tolob lo de íba guñça duty dibo. Kídmot goré de íba zaibo de, íbar thaim ziyán asé yíanor mazé aibó, kessú thaim ham goríbo. Tóile ei hísafe híba oinno ekkán zaiyóre ham goríbo goi, fet solaibólla, family solaibólla. Tóile yíayo ham ze goré, ze militarir mazé bótti ó, ze dipartmentor mazé, soñjar mazé bótti ó, tarálla dase saf foñca tolob táa foré toó. Te táke de óite gile héndilla gorí raká foribó. No tákile tuáñrattú yala híyanot zura foribó, maincóttu maga foribó duniyat. Toi ki gorí no faribá, dhahañti goittó di no faribá, sur goittó di no faribá, maincóre maittó di no faribá, mari fiçí tuli bola zuri thiañ magittó de fathai no faribá. Ín beggín insánor akhlak edde, insánor elóm edde, insánor sóic edde, insánor ziín niki dase, mani dase giya asé, behavior asé, character asé, yíanoré bodolaibólla onoráttu dawat di diyóre, bálair mazé onoráre zeén Allah taala tíai hók mazé hókkani, honíkkaráre nainsáfi nogorí, dase tíai foribó. Insáf táa foribó. Toi híyan bicí zorurot báiyain. Kemor mazé yó samaj hísafe yó samajottu zorurot. Ar zetará niki unitot gole, militarit gole, taráttu yó zorurot. Dase ki goríbolla, dase bisar sára honó uggwá insanore mari no felaibólla. Bisar sára honíkka húkum de dóite gile tar húkum gollot ói giyé de yían zani zai boilla. Kiyólla Allah taala e húkum ziyán sóiyi asé, ziyánor mazé kut asé, ziyánor mazé bisar asé, ziyánor mazé Islamor torika asé, ziyánor mazé nobir torika asé, yíanor mazé Allah taala e tíaito hoódde Islamore, musolmanore. Ziín Allah taala e Kuranor mazé hoiyé, Kuranor ayator uore Allah taala ye, Allah ye zennán advice der, advice yíanor uore Allah taala e tíaito hoódde. Tuáñlla duniya akérator mazé bálai óibo hoór. Toi onora foillé yó zanor. Ar onottu zai fúni cúndor gorí buzíle buzí faror. Insán hoóde ín beggín gunágar. Insáne insánottu guná dekíbo. Montor guná dekón mani e duror mazé zai mari felon, e duror mazé zai honíkka zaiyóre e duror mazé gobáiye zaiyóre e duror mazé mari felon, otóba ítare e duror mazé honókkan saza de felon yían no. Gobáiye udda saza di no farer, hákimor hañsé loi za forer, kuthor hañsé loi za forer. Te hátolla hañsari nái, hañsari bano. E hodún hañsari banai felaiyé. Kiyólla hañsari hoóde yían te asé bicí zorurot. Hítara ei hañsari banai bade yó hañsarire no mane diri. Yá yó tuáñrattú yó, añárattú yó hañsari asé, en hoódde asé. Montor de asé, mani, córiyotor kounsel asé, en asé. Tákile endilla gorí gom gorí faribó. Oinno maincé yó tuáñrar nam dóri no faribó. Añára ARSA, añára ARSU, añára endilla en hoiyóre ham gorí no faribó, misá hotá hoi no faribó, social mediat fitna gorí no faribó. Goró dóite gile tarare tuáñra duré dóri saza di no faró dóri list banaiyóre, list tara tuáñrattú statement banaiyóre nelai diya foribó, iín itara, itaralla otóba hoi diya foribó zubane, spokesperson táa foribó. Toi gollotottú basa foribó, safai diya foribó, hámica sáccair mazé asó de yían, sóir mazé asó de yían, ar beggín sóir mazé ai fare fán. Gollot goródde íbare ruka foribó, mana gora foribó, tuáñrar nam di goródde óite gile, ar ARSUr nam di goró hoórodde óite gile, yían gollot hoór, gollot gorér, gollot ham gorér goi mana gora foribó, saza diya foribó. Te kiyólla tuáñrar departmentor bútore goli óre honó zone burai gorér, mana gora foribó, nelai diya foribó, nelai diya foribó. Rape goijjé de gile rapeor saza ki asé, saza diya foribó no né? For example, hoitte, dhañti goijjé, dhañtir saza ki asé, dhañti kiyólla goitte. Toi ziyánor mazé zane mari no félaibolla hoiyé, zane mari félai no faribá. Ótoba zendilla saza asé, zendilla, héndilla tóile héndilla buzta foribó, héndilla zana ta foribó, héndilla tiya foribó to. Kanun loi bani táka foribó. Rosi loi, dori loi bani no faribá. Nizor mon mutabek ó kanun endilla endilla yián hoi, hoibá de yián ó sóiyi gom gorí óibo de yián zaniba. Óit fare gollot óibo. Kiyólla kanun hoóde yián híyar age hone, e duniya eto bosór fán soli aiccé de hísabe. Yar age ki ruling soille masala yiánor mazé, yar age ki ekkán kanun soille masala yiánor mazé, yián nizottú zana foribó, elim táa foribó, manúic íba hé elim asé de ítarare zaga yiánot diya foribó, hákimor zaga hákim, kuthor zaga kuth, kuthor mazé lawyer lage de, wokil lage, giya molana lage, mufti lage, muhaddes lage, hín hédiyar híkka tákibo. Engineering, bode átiyar bana foré, engineer lage. Óte duñra duñri maincór loi ar uggwá insán loi hotá hoó foré de interpreter, otóba de hotá hoi zane de manúic, elóm asé de manúic lage. Siyasi buzé de, tarik buzé de manúic lage. Te héndilla ar héndilla mazé zar ham tattú tattú aiyóre ham ore ininore mozbut banaiyóre mumkin onorattú loi za foribó. Midiyar ham midiyattú. Toi eçé Rohingya beggúne de asé suke deké de óte de beggúne Rohingya zomin Arkan, Arkanor mazé Rohingya ttu tíya foribó. Elómdar ó dekór, pablik ó dekór, militari zetará táikko, ónara ó dekór. Te bonti honó muckil nái. Uggwá initiate goró beggín, dase honó ekkán sulluk edde national policy r uore dase ham gorí fare fán, Mogor loi hondilla ham óibo, Bormar loi hondilla ham óibo, Bangladesh loi hondilla ham óibo, regional yíanor mazé keén gorá foribó, Pakistan loi hondilla ham óibo, India loi hondilla ham óibo, Malaysia loi hondilla ham óibo. Toi kessú dase initiate gorí oro repatriation, nizor zaga zomin, inor uore báfa sinta gorí fare fán area. Toi ar boi oro dase ódade fund, foicá, ar dase endilla 25 million dollar or dóri homoi laibo, bana dase 10 házar, 20 házar military, 10 házar military rakór ónkoli, tarar tolobolla, tarar dase giyalla, cúmailla, dabailla, hossalla maci, tarar hána faní. Tóile hísabe tarar dase transportation, hár kessú mazé dase mozbut óibolla, há? Military uggwá raite dine ham gorí, uggwá ar uggwá insán loi military loi bec kom. Tóile hísabe military hóde ibáre bol diya fore, beci bol diya fore, beci sát diya fore military mujahidin hóde ibáre. Dase ítarare baáttu samajottú, maincóttu. Toi bol ibá loiyó fara foribó onorattu. Tóile bolla ódode beggín honíkkare reject no goríba. Uba elómdar reject goijjum, elómdar sual beci gore, añára juab di no faijjum, no, reject goijjum, héndilla no. Elómdaror zagat elómdar tuk, mouloir zagat mouloir tuk, engineeror zagat engineer tuk, mediar zagat media tuk. Montor ham national hísabe beggínottú uggwá collective, íbar mazé hamor uore bol dala foredde. Yá yó zar boitta tete goredde hamor uore bol ór. Montor endilla bol no de, ziba niki uggwá, ze niki uggwá koume tíyaiyóre ham keda gorí za. Toi uggwá insanottú zeén gollot ó, héndilla uggwá koumottú yó gollot ó. Uggwá insán áñthe thénge, addhiye taddhiye sarda gottú beggín thík ói baade, demak táki baade, fanna furi baade insán íbattú gollot ó. Tóile yá yó uggwá elóm, uggwá koum hóde íbattú yó, majority óileyo, minority óileyo, koum hóde íbattú yó, bout kessú zanar mazé, cíkar mazé, gorar mazé, anzanar mazé, elóm hísabe komzur óile, bout kessú yó ódode gollot ó. Montor ódode gollot híyan óiyoré híyan gollot zani zailoi, híyanor mazé sóiyi mazé aizagói fore, tíya zagói fore ódode. Yá yó Allah taala añárare, añárar koumore moka sarda gottí yó di raikké. Dase Bangladec ó dase báfer Rohingya koumolla, OIC báfer Rohingya koumolla, Musolman hísabe Rohingya koumolla, 2 billion or uore dase duniyar mazé Musolman asé de ítara beggín dase Kuranor uore iman, beggín bái bái, beggíne zane motolob ki. Beggínottú zeén Rohingya Musolmanottú zimma asé, beggínottú héndilla ekkeda Musolmanolla zimma asé. Hondilla rahámot foijjé Allar, hondilla rahámot asé Allar, añárar koum ibálla, añárattú dase Indo-Aryan hísabe yó dase edún Bangala koum 500 million duniya gamatar mazé. Ar Bangladec, zenan dhakottu añárare eto millionore zaga diye, e Bangladec yían yó dase añárare bout kessú mazé modot gorí fare. Cúndoijja gorí tarár loi discuss goillé, kiyá aijjó 50 bosóror mazé dufi zaibo hór fanir mazé, onora check gorí só, news or mazé, tará dhakottu scientific research or mazé agagura asé, hóde fanir mazé dufi zaibo. Toi fanir mazé beggín dufi zaibo de no, kessú hissá dufi zaibo. Toi ítara dufile tará duk faibo, añára tarare modot gorí faijjum né. Toi añára to zomin nan uddar nai, añárare zominottú nelai de félai de hísabe, añárare zominot kongori golaibo, añárare tará kongori modot goribo, añára tarare kongori modot goijjum. Cina de India ye Arkanottú faida hásil gorer, Bangladece añárare rakí bade Bangladece faida hásil gorí no faille. Yián añáralla gunari, Bangladecolla gunari, añára eddur dase añárare fitkela de féler. Toi Bangladecore support goríbolla, dec bidece Bangladece Rohingyare support goríbolla, Bangladece de Arkanor border or mazé dase Rohingyar zenan political right asé, yián dase Arkanor zominor mazé táke fán, táke dase sarmoyo relationship ar hár ek kessúr mazé, besa kina, economy mazé, political mazé Bangladecor sát añára yó di fari fán, añárar sát Bangladec, añára Musolman. Toi ham in alim ulamar átor zin ham asé, in alim ulamattú gora foribo, siyasotdaror ham siyasotdarottú gora foribo. Alim ulamattú modrasar mazé de fanna fore bade, oinno oinno modrasar mazé de Bangladecor mazé, Bangladecor university ólor mazé likíyore Urdu mazé faro, Arabi mazé faro, honíkka Bengali faille Bengali mazé, English ot faille English ot, mastor English ot fare tará English ot gore, onora Arabi mazé, Urdu mazé, de Bengali mazé faille foóñso tarare. Zano Islamor babute, Rohingyar babute, Rohingyare modot goribar babute. Toi tar boitta tui to beggine kemottu goille, Ódode incállah, incállah bout kisímor modot ait fare. Héndilla oinno decót foóñso, héndilla Pakistanot foóñso, héndilla Afganistanot lekó, héndilla Siriyar mazé lekó, héndilla Saudi Arabor mazé lekó. Rohingyare modot goríbolla, Bangladecor modot, Bangladecor hótarattú modot loibolla, Rohingyare modot goríbolla, repatriation,